Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqita akham yatiyäwinakaw utji. Bolívar tamax machaq anatiriniwa, Nicolás Ferreira jupawa. Niyas 2019 marax Bolívar taman anatxänwa. Jichhax jupax Barracas Central tamat puri. Pasir marax 35 kutiw anatt'awayänxa. 29 maraniwa qhipawjan anatiriwa. Palmaflor tamax Ramón Coronel juparuw uñt'ayi. Jupax Paraguay markatawa. 31 maraniwa qhipawjan anatiriwa. Josep Guardiola jupaw Manchester City taman qhiparäwipat arst'awayi. Kunapachatix jan waljamäxanix contratux tukt'ayxäwa. Janiw Ferguson jan ukaxa Wenger jupanakjam qhiparkäti, sasaw arsuwayi. Masürux Premier League yant'äwinx Tottenham tamax 2 gol ch'usaruwa Aston Villa tamamp atipjayasiwayi. Emiliano Buendía ukat Douglas Luiz jupanakaw golanak uchantawayapxi. Nottingham Forest tamax 1 golaruw Chelsea tamamp purapt'awayi. Nottingham Forest tamatakix Serge Aurier jupaw sapa gol uchantawayi. Chelsea tamatakix Raheem Sterling jupaw sapa gol uchantawayaraki. Ligue 1 yant'äwinx Lens tamax 3 gol 1-ruwa PSG tamar atipawayi. Lens tamatakix Frankowski, Loïs Openda, ukat Alexis Claude Maurice jupanakaw golanak uchantawayapxi. PSG tamatakix Hugo Ekitike jupaw sapa gol uchantawayi. Ukat taqpach anatawinakax akhamaw tukt'ayxaraki. Jichhür 2 ur saraxkipan chinuqa phaxsit, aka 2023 maran anatawinakax utjarakiwa. Niyas Premier League yant'äwin 1 jayp'u chikatanirux Brentford tamax Liverpool tamampiw Gtech Community anatañ uyun anataskani. Ligue 1 yant'äwinx anatawinakax utjarakiwa. Niyas 2 jayp'urux Montpellier tamax Olympique Marsella tamampiw de la Mosson anatañ uyun anataskani. Ukat taqpach anatawinakax akhamarakiwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.